Is mis sé céantar butler agus bhí me mar fear camera Rásaí na Gaillimhe. Is scéal atá tá bunathe imeachtaí a héin Sraith an teachtain dearnach chun níol chun bliain na 90 agus ag tús na chéad seo go leor polatúirí go dtí campaí a bhí híos agus fach go leor camaléireacht agus leanan sé an taire agus an tománaí atá atá na gharda. Pete! Fuck shot! Well, I chéadú a hálíns nach ná na búlinn tú leis stúrthar agus tuisinn si bacáins faoi cechar bhailis in rud atá ar fápa ar a chur ar a scáileán. Mar hampla le Rásaí na Gaillimhe bhí siad i gcéire gomach mothachánán go raibh in camera gánaí glúise. Níoring 95 faoin géad chó go rumpar mar in camera ar mar ghólan agus go harmid na pectaí ar meallach sin. Well, ar náid is a gánaí gcéire na pectaí deise a chur ar fáil with a chur óra hens doach leis an camera tá tú tríal rud cinn díana tá neamh náthach. Ní tú gcéire an rud ceanna céanna gomach an camera just siúil leisteachas leacha síos ag ceire tros sé eirlaigh agus sin an roiachta do go le fáil. So beidir gánaí tríal bailí difriúil lena dhéana agus bailí simúla agus na riad le Rásaí na Gaillimhe sé bhí me a gánaí gcéire dhéana ná tosnú ar bhealach amháin go bheiceá rud cíns agus sin thucach an eistóir isteach sa bector ní ddíochan go ná de fearsaí síos go mar agus duine eile an tíh eile an bhhair. Chomáile sin gomach gaiile le feiceáil, agus sí sin an táhacht a go raibh ná na slíomhaí thar timpeall ar ghaile eiceáil agus gur ná spáint nach rotú beidir im lear clíon nó éon áit eile. ó híhann sáiltiú de ná riide ar scanan mar cos le Rásaí catú bheith practical faoi agus ní bheith an air an ámad. Mar bhí tú duna cúg sé seach lehanna go 9 lei. Tá a gobar ag luas anna sciúpaí agus bí nuirta bheith anfracticúil ó híomh cechahfuil tú go i dinasáidseú. Bus rud cinn sa leanint beidir númad ar an scáileán. Beidir go dógur sé sin trí na ceúach le gomach an roiach sin dinta. Solid dosin an scannaí at chorba, téantar rud a líonn siad reici, agus siúlann tú thart go chuile áite tá a golah gobarán agus mas teachatán le gá neogáin gotha tú le de lecture agus éir a leisfuil tan dáineog sin tá mé gur solas isteach na cheannach go sinnas tá gur solas eile seo. Agus nuair a hagansta go dtí an suomh le na pectarí Harns, chear gomach na sáilte in áit. Rót mar sin an jobbat an lecture tágann sé síos chud nótaí ar an reici agus chuir sin na sáilte steach san áit a tar tú hééis ráda siad a chur. Ní bhíon na buéad róháir ar lehéadí scanáin mar seo. Ní féidir leat pí mór míteach go bóthir a hailisiú nó pí fada go bóthir hailisiú, so ní tú achan an béidir céad méidir ar a bhéid a hailisiú. Agus úsáidan tú an pí céanna bóthir sin an támar fad le hé na roiarcannaí a leoga dhéine. Beidir cúcín nó sécín nó seachcín chu angad difriúlacha as dhéine i rith na híthe agus an ná táigeann na pectarí seo sa saoire agus nílann ihe go fada sin nach an éirid, so beidir go dusna tarrant pectarí thart ar a híine go chlog san ítheach. Fhí ná a hagann sé go tí sé cúig nó sé ar maidin tá sé galleries, so níach tréimh sé beag anhearad le an sin sin a leoga dhéine. So cad a bheith cinna cliste le cechaí rannaín tú amach na saomhannaí tá go le táige. An nuair ansaí an pí pápar agus léonn an pí pápar an céadú agus sin gohantas leabharnta leis an stúrthar. Tá rud a fás an támar fad. Léonn tú ar dús agus déanú tá sé sin gran, agus an sin chun an stúrthar pí beg leis, sin chun in eisteir pí eile leis. Agus was a lehéadí tám agus dá. Fach an bheirsach go bheith tríal amach líonntaí eile, agus bheith leadháid rá focail a darach sé ar úscinn. So bhí námar tarrant na pectarí, beidir gur an na focail ní nach siad cos le tad a bhí scríomhta sa chéadúil sios. Oh. Can you believe that? Speak of an ass and he's sure to pass. Oh, chucked it all le galvan. Ní ocha mé le fadó. Is me sé cíar an na coffaí agus ime mar léarthóir ar a montas. Is scéal atá an faoi chrú atá ar bhhar tarthála agus tagann siad ar a mád seo go
corp ban marí fáteachtas agus lastas trogaí gur fiú na milliún euro. I dúir siad lob an tairigid nó na drogaí ar wathe airgid íon agus an baile bheith go hábhail nó i dúir siad go na húdarrá se.